District, Sub-County ki mukene. Lutic pa gamente ma watye i kinwa me ribbe ki ot to ka wakano kom wonwa, ot to, wan lukumo ducu i rwom mapat pat. An ajolowu macalo won kom me yub me kano kom wonwa, Cen Joseph Awal. ma watiyo kwede pi kare malac. An nyinga Ojok Samuel Kitang, atye Speaker me Agago District, atye Treasurer pa party NRM me Agago District. Me acel, amito dwoko pwoc bot Lubanga ma omiyo won kom ma megwa awalo tiyo pi lwak ma mere. Pi mwaka ma Rubanga omine. Medde bene ki pwoyo Rubanga oweko ni abedo i kin jo ma ngeyo won kom awal dok ngeye matut i dog tic ma megwa. Kit ma Rubanga oyubo kwone kwede nenu, macalo an ajolo. Macalo wun ma wubino atye ki gen ni wujolo. Dong atye ki kwena aryo, me acel i ot to, ni wonwa dong owoto, mego kacel ki lutino, ludito me kaka, alego ni wacungu i kom Rubanga, wek Rubanga otelwa me tiyo tic ma nongo en myero oti piwa. Ka wacung i kom Rubanga, Tiyo tic enoni ducu bibedo mayot dok wabityekone. Akato wayubbe wunu, ka nino wa o i atura kit ma mega won kom oo-ni, nongo wan watye atera me wot. Macalo won kom me yub, amito dwoko pwoc madit bot jo ma ocung ki ot to cung kwedwa macalo komiti i rwom ma lamal. Oye acak ki pwoyo pati NRM i kare ma wawinyo pi to ripot ocito i Secretariat. Jo ma gitelowa wakato Secretary General kacel ki jo me opic ma mere gin olaro i komwa oyot meno ni icung kedwa, icung ki ot to wek yub owoti. Mito apwo mego minista ma tye i kinwa kacel ki lumema pa palament ma megwa makato me Agago West ma gin oringo oyotoyoto me kubbe ki ot to me nene ni kikonyogi weko yub me kano kom wonwa i frij owoto maber nio ka lawor gin omedde ki konyowa ni kikel kom wonwa. Lumema me palament ma megwa i Agago District tye gin angwen. Gin ducu omiyowa kony mupore pwoyowu. Mito apwo Omot Community. Kare ma lok me to okatti, Omot Community gin okatti pi oyot me neno ni pigi gin emiyo ngo me konyo ot to. Lawor ma jami tek. Wan watye ka bakke wek ni waromo konyowu. Omot community ocung kedwa matek. Ot to oye wek apwo ni wuti i community maber. Kare ducu wutim kumunu kacel ki luwotwu pien gin onyuto lanen maber. Wan ma wabino ducu Pwoyowu tutwal. Kote en ara me Agago District. Nino ma won kom loko kedo me agikki nongo wan otimo mapol. Wangeyo bedo ka cikowa. Wangeyo waneno telo maber kikome. Wakubo dwon me telo maber enoni. Kadi ka en dong pe. Wek Agago District, Agago NRM Party obed party matek ma romo konyo lwak ma mere, ma romo konyo lwak me Uganda. Kony ducu ma wamiyo i dul acel acel, wan wapwoyowu pien wuweko wanen kit ma kwedi wanen kwede-ni. Wukonyowa tutwal weko wanen kit ma kwede watye kwede. I wiya pe wil me pworowu macalo won kom. Macalo telo dul eni-ni, i konywu o, wumedde ki miyo kony i ot to kit macalo mego owaco. Wumedde ki miyo kony ka ka mo keken ma peko macalo man bingolle iye, pien kit ma Lubanga omiyi kwede myero idwoki bot ngat ma en ocwali i kome. Ci itwora eno botwu ka agiko lokka. Amito waco ni jami ma wan watye kwede ka eni-ni watiyo ki cente me kelogi, pe megwa. Ka orweny nongo myero wacul. Ci amito pwono manager me Deno Catering Service kacel ki timme. Wanongo ni jami-ni wan pe romo gamone ki kabedo mapol. Wati ki kabedo acel keken. Gin ma wan watye ka tic kwede polle keni weng wagamo ki kabedo acel. Jo me deno wapwoyowu, wumiyowa kony maber, watye ki gen ni wabigwoko jami-ni nio ka wudok kwede bene maber. Wun lwak ducu, Lubanga gukonywu ka wakwero kwer i nino matin me yiko wonwa, wakwero watyeko maber. Dong me agikki ticci pe atiyo kena. Atiyo ki komitti mapol. Oye aleg komitti ma gitye cok ni odire ka ma nen wek lwak okonya ki kwongowu. Wucung keda tutwal, wucung ki ot to matek adada. Komitti me odire cok. Jo ma guneno ni. Jo eni ma aneno gin ocung-ngi. Nicakke i nino ma lok me kwena me to okatti, wan orii ni watore kacel. Nicakke i nino pe wapokke ki i gang to. Kibedo me acel gin owaco ni, An atel wigi. An awaco ni ki kony pa Lubanga abitelowu. Ca myero apwur tutwal kony ma omiya, lok ma okonyowa kwede i kacokke cawa ducu oweko yot tye kit anen kene-ni. Lwak alego dok odong cen opwo jo-ni ka gidok kwede. Wamedde ki tiyone kumonu kabedo ducu ka ka ma itwero cito. Mitte pe ki ot to woti icit iti tic mo romo konyogi. Jo me funeral service kare ma onongo dong watye ka bakke me neno ni wakelo kom wangwa nining pien ambulance polle laro ki lutwo ento mego me ot yat-ti ka coffin madit kuman dong pe tiyo. Coro coro latin ma a ki omot kany. Watye ki dul me Funeral Service ma ineno piny nyimwa-ni. Owaco ni aromo miyo kony. Oye wek alwong ladit-ti obin wek wun wunen kome. Omiyowa kony pien wel ma onongo myero wacul en odwoko piny. Wadong cen opwoye cwiny maber ma Lubanga omine wek okonywa. Ladit en ma bin-ni en aye ki maneja me tim en me nyimwa-ni okonyowa tutwal. Opwoyi me cwalo advance team lawu maca ma obino ki lyel, lawu ma obino ki lyel wabedo kedgi maber. In ijoyo nge tyen odiko tucowa ka nying ladit dok ati ki twero me caro me legi me tuco ka nyingi keken pwoyo matek. Okumo rwom mapapat opwoyo Lubanga. Ye akwany kare-ni me dwoko pwoc adwong tutwal bot Rwot Lubanga me miyo wan bedo kwo. Amito akob ka atye cek. An abedo atin me paco kan, nyinga alwongo ni Ogal Joel Newton, abedo wod Odur Yeko, babana kene obedo Rev. David Okeng romo tingo cii malo en ca. An akwano atece kan man obedo OB-na. Um, kite me wun iwinyo wunu kobo kwede ni pola kare onongo wunu peko tenge because i cawa kene nongo pe watye kede ngecce mo romo ni services a wan omiti ni nwoyo nang kom paco botwa kan. Yea kobi ni an atye kede apwonya kan i kare me an anwoyo atye akwan kan. Opwonyowa i cweyo lobo. En ryeko me cweyo lobo ni ate kwan, abedo dakatal, I'm a medical lab technologist. Ento atye dong atiyo tic atira. Um, canduk aye in ineno ni oyubo ayuba, dang group ame atye i tento gin en ame oyubo karacel wan kedgi. Pe tye gin ame okele oko. Um, Amito ka kobo kana offices na tye iye, MC miya ki dakika aryo keken. Otye kede office Gulu layibi. Ka in itye kede peko ame to ka. Kakano keken ma in itye iye, Gulu, Adjumani, Kitgum, Lira, Kampala Mulago. Namba na tye i kor ten kan in wot iloko, bino konyi. Project acel ma ineno Pap Bishop otemo hinting anonok amito dong akob iye. Tye ocako project mo olwongo ni Mobile Doctors Air Ambulance Uganda. So this project um, tye me konyo ngat ame tye in a critical conditions. Ka dong in itye kana tek ame otoka pe dong in romo wot kede, in ibino nongo namba na ni in ite goyo cim within 45 minutes nongo dego bino ka kano keken te bino poto iye. Iya yom mi group ame an atiyo kedgi ame olwongo ni Bar Aviations gin dang bino bino tuno kan. Ka Abanga oye bino neno kodi dege ame bino kwanyo poto kano keken kadi kan dang bino poto kede. So ka in itye nongo peko moro namba en an aketo malo kano no dege bino ka kana ma in itye iye te bino kwanyi oko within 45 minutes. Wele dang pe tek. In ibino culo cente moro between million abicel to million abiro te bino konyi oko. Yes, wapwoyo tutwal ladit won kom iromo tyeko lok ma megi wapwoyo mukene inong cim no wapwoyo mukene dong inong cim ki dong kigoyo girwatte ki cim cawa tye marac ladit speaker ma mic itwe dong piny. Wapwoyo. Akobo kar gin acel dong keken. An dong abino wunu oko, wun icwala wunu, akwan lado oko. An amito dwogo dong paco kan, ata bino tic kedwu karacel. Man dong MP eno, apwoyo. Opwoyo tutwal, ma oye akwayo kica ka gin ma atemo-ni dok okelo gin mo mapat. Pien lok me milion abicel dok okelo lok. Lubanga konyi bo ka pe iromo nongo milion abicel, in iti ki kero me twero ni icango. Ka itwero nongo milion abicel in iwoto bot laditti, ber Lubanga konyi icango. Apwoyo tutwal, Lubanga ogwokwu. Koni ka watyeko yub, watye ki pii amata ma wabinongone paco kakany. I kor Yecu Kricito. Yes.